Ibn Taymiyya go annabi ɲammay martaba ra, manti 40 fa. Annabi ɲammay 1400 diyaw, 314. Huwa, Ibn Taymiyya, fi rutubatin nabiyyina, annabi ɲammay wo kulu marganta martaba a ra no a go. Manti 40 fa. Kulu i ne, taari beero kaŋ beeri ga ba hay kulu, i ne annabi ga ci ngey se. Ne, wo-din se no waati kulu neewo iri ga su'aal ga ci se ga dira. Afo day ngey wo yadda kaŋ annabi wo boro si di a dirawo banda. Jiiri 700 hala nda dake. Ibn Taymiyya mana bu kala jiiri 728. Oho. To, lokaco din no i ne annabi no ci ngey se ka ne Ibn Taymiyya wo annabi ɲammay tanjiro ra no a go. Nga no iri ne to, iri ma, zama banda i ne iri ma si canda-canda, boro si, raddu si no kaŋ i ga te, boro kulu kaŋ zunubu si no. Iri ne to, canda-canda, iri si ba iri ma kuukandi i ga, iri si ba mo iri ma du zunubu. Amma iri ga ba i ma iri laabaarandi. Annabi wo, ngey wo yadda kaŋ a dirawo banda boro kulu si di a. Annabi mo no ci i se ka ne Ibn Taymiyya wo annabi ɲammay tanjiro ra no a go. Man ga no i di a, wala malaika Jibril ye ka ka no? Su'aal wane iri natruku su'aal ilayhim, insha Allahu ta'ala. Na'am. Wo-din sabbay se, wallahi, i di ga alfaga sifa, i di ga sifa, kala a to nangu kaŋ i ne, awhadu fil ulumi wal fadli waz zuhudi, la yara fi mislihi fil islam. Ibn Taymiyya, da ni guna Ukudu Durriya ra, baytu jinde sintina kaŋ i kande, Ukudu Durriya ra, 428. Baytu jinde hinkanta, 382. Baytu cindi wane kaŋ boŋ iri go kaŋ i ne beeray do haray, da bakacaraw do haray, danga bakacaraw. Mate Cheikh Ibrahim wo a mana ne kala Irkoy Diya cine hinka si no. Wa wallahi la tulfi li Ahmadu saniyan. Filla fo ra a ga ne Muhammadu Abdullahi gayru mushabbihin. A cine si no. A ne Irkoy Diya, Irkoy bannya no, amma a cine si no. I mana bisa a se. A ze nangu fo a ne wallahi ni si du Irkoy Diya cine hinka. To, boro wane yaŋ wo, i ne ulum, ka ti bayray iri-iray, fununul ilmi no. Wal fadli, bakacaraw, wa zuhudi, nduɲɲa fantayaŋ, la yara fi millatil islam. Alsilaamataray al'umma ra ni si di Ibn Taymiyya cine. A cine si no. A cine si alsilaamataray ra ni si du Ibn Taymiyya cine fa. Irkoy Taala ma iri batu. Yaadin ga man ni na bora kaŋ kande alsilaamataray tara da. Man ga ni na Abubakar Siddiqu da. Man ga Umar Khattab yaŋ kaŋ si ba tawhidi hinza bay kaŋ boro. Guluwu, ayya, guluwu ya day mo ba ne. To, a sabbay se iri waati kulu iri ga ne i se, wallahi iri wo manti boro fo leebu ka iri sakulla. Naam, naam, naam. Iri wo iri sakulla da zikirey kaŋ iri alfagey daŋ iri kamba ra, kaŋ iri ga Irkoy yadda ceeci nd'a. Zama iri alfagey ne iri se goy no boro ga te ka hallasi alaahara. A sabbay se no i na iri no zikirey, i ne iri ma koy ga goy, iri ga hallasi Irkoy jine. Iri go ga iri zikey boriyandi, he, iri go ga tabbatandi kaŋ da Irkoy ba, waŋ kaŋ i daŋ iri kambey ra, da iri n'i goy, iri du a boŋ. To, kulu da Irkoy ba, Irkoy ga iri gaafa, da Irkoy si hina da a gaabo ra. Naam, naam. Ay goono ga ye ka seedetara kaŋ a si jina iri ci haŋ kaŋ Ibn Taymiyya wo ci suufancey se. Naam. To, wane Wahabiyancey alfagey. I gonda ngey tira fo kaŋ se i ga ne Ad-Durarus Saniyya. Naam. Tira din go i me ra beene, a go i me ra ganda. Naam. Ba i gurupo bumbo, i gonda gurupo kaŋ i daŋ ma fi bayani manhaji salafus salih. I si haali yadda nda tira din. Tira din juzu yagganta ra, safaha 133. Nga no Wahabiyancey i alfagey ne, man ta'allaka.